Gracias por esa constancia, por esa paciencia, por esa fidelidad en Cristo Jesús. La verdad, eso no tiene precio. Siento la gloria para Dios. Wow, cómo nosotros podemos identificar acerca de esta palabra de Dios y sin olvidarnos que ya nos acercamos al final de la Pascua, a esa ascensión del Señor y a la venida del Espíritu Santo. Y la enseñanza es cada vez más profunda. Hablar del Espíritu Santo es maravilloso. ¿Cómo podemos nosotros aprender más y más de Él? Bello. Y nos podemos preguntar, ¿cómo es nuestra comunicación? ¿Cuánto está el Espíritu Santo dentro de nosotros? Es que el núcleo del Evangelio, el Espíritu del Padre, pero también es del Hijo. Lo lleva a esa verdad, a esa plenitud que se ha dado en Cristo. Necesitamos esa verdad en todo nuestro ser, que se ha pasado a los discípulos, a nosotros, a cada uno de nosotros. Por eso la entrega desde el amanecer. Necesitamos tener esa verdad. Espíritu de Dios vivo en todo nuestro ser. ¿Tenemos verdad o tenemos mentira? No sé, a veces es un poco difícil, ¿cierto? ¿Dónde hay verdad, mentira, realidad? A veces manipulación. Y si nosotros no tenemos al Espíritu Santo desde el amanecer, Espíritu de Dios, que es del Hijo y viene a nosotros para comunicarnos, para nosotros podernos llenar de tanta luz y poder diferenciar la verdad de la mentira. ¿Quién nos habla con un corazón humano, lleno de verdad? Pero la pregunta es, ¿yo me hablo de verdad en la verdad? ¿Caigo en cuenta de esa verdad? Y yo no caigo en cuenta de la verdad que necesito al Espíritu de Dios, necesito ese Cristo vivo dentro de mí. Por eso, si yo no lo hago a través de ese sí de María, de podernos nosotros llevar para poder entregar todo, porque es que entregándolo todo con la gracia del Espíritu Santo me hace caer en cuenta cuál es la mentira que hay dentro de mí, que me está engañando. Porque creo que estar bravo es normal, porque creo que estar de mal genio, grosero, altanero, no sé, hipócrita, mentiroso, envidioso, con tanto miedo, con tanta angustia, en ese estrés, admitimos esa verdad dentro de uno que se queda reposada en uno y resulta que es mentira. Entonces mira, la manipulación del demonio es fuerte y me hace creer que es que yo soy así, yo tengo derecho a estar así. Espérate. Tengo derecho a estar mal, tengo derecho a llevarme a cuantos por delante. Entonces, ¿cómo estamos haciendo? ¿Será que yo me hablo realmente con la verdad? Y una primera verdad, poder decir es que necesito ese sí para poder recibir todo de Cristo Jesús, su gracia y su Santo Espíritu. Porque ¿cómo voy a detectar cuál es la manipulación que hago conmigo mismo? Que me quedo totalmente enterrada en tanta mentira y en tanto desasosiego. Y es que no puedo cambiar, y es que no lo puedo hacer, es que es imposible. Y nadamos en un charco de mentiras tan grande, porque creemos que nosotros lo podemos hacer, y como no lo podemos hacer, simplemente yo soy así. Mira esto. ¿Me estoy hablando yo de la verdad? Quiero saber de la verdadera verdad. Y la verdad es serena, es silenciosa, es discreta en la vida. En cambio, y uno lo dice claro desde el amanecer, yo te necesito, Señor. Y tanto látigo, a veces nos maltratamos tanto. Entonces, ¿cuánto la mentira alrededor es un ruido totalmente? Y ese ruido que hago tanto de la mentira,
que supuestamente pienso que esa mentira es la que reina en mí porque yo estoy así, punto, y es que no me sale nada y creo en eso que ya no puedo más. Y esto, ¿cuánto manipulación hago al hermano? ¿Cuánto manipulación al trabajo? ¿Cuánta manipulación? Y toda mentira se cae. Porque es que el bien no hace ruido. Y el ruido no hace bien. Esto es interesante. El ruido no hace bien, pero el bien jamás hará ruido. Entonces, la verdad siempre se anuncia tranquilamente. Por eso el Evangelio, verdad y vida. Ese Evangelio, ese Espíritu de Dios que lo necesito tanto para que me rebose en sabiduría, en entendimiento y discernimiento y todo lo que necesito para poder hablar de esa palabra de vida, proponiéndolo más, no imponiéndolo. Fijémonos bien que a veces nosotros sin el Espíritu Santo, mi chica, yo quiero hablar de la palabra, pero lo que hago es regañar y lo que hago es señalar y lo que hago es condenar, porque es que no está haciendo caso a la palabra de Dios, porque mire lo que está haciendo, y vamos nosotros a un extremo y no nos estamos dando cuenta. Entonces empezamos a señalar, a acusar, a sembrar duda, a sospechar sobre los demás de una forma que señalamos. Necesitamos al Espíritu Santo. Necesitamos esa entrega total con ese sí para que Él venga a mí de una forma fuerte, preciosa. La gracia del Señor. Para poder, no lo olvidemos, me vuelvo otra vez, dice mi amado Jesús, para poder identificar cuál es la verdad que hay en mí. Pero yo no lo puedo descubrir, porque la verdad que es el Espíritu de Dios en mí. O hay mentira, que me martirizo, que ando bravucona, como dice, furiosa, de mal genio, hablando del Señor, pero imponiendo con mucho ruido, con tanto señalar, con cuanto condenar, criticar. Mire, este evangelio es divino. ¿Cómo nosotros no podemos despertar ante esto? Hagámosle. A veces uno mismo se señala y se condena tanto. Y si yo lo hago conmigo mismo, pues salgo a hacerlo con los demás. Y me quedo en un ruido que me hace tanto ruido dentro que no me deja hacer el bien. Me quedo en el mal. Entonces, y la verdad siempre se conoce por los frutos. La verdad, ese Espíritu Santo vivo se conoce cuando aprendo a caminar desde el amanecer, el primer paso que doy. Claro, ¿por qué? No, vamos con todas, ese sí. No, yo no lo dudo, vamos con todas. Yo necesito encontrar más verdad dentro de mí, pero para eso tengo que entregar la mentira. Tengo que entregar aquello que hace tanto ruido en mí, el pecado, la falta. Pero yo no lo puedo si no tengo su gracia y su Santo Espíritu vivo dentro de mí, sino ¿cómo lo voy a encontrar? Necesito hacerlo. Descubrir cuánto ruido hay dentro de mí que no me deja estar en la verdad. Necesitamos descubrir cuánta mentira hay dentro de mí, que me lleva a manipularme a mí misma, que me lleva de verdad a tanto maltrato conmigo mismo porque maltrato a los demás. Porque mi mal genio no solo me maltrata a mí, sino maltrato a todos los que están en el camino, en el trabajo, en la familia, donde estemos. Mi indisposición, la rabia, la gritadera, los golpes, todo, la indiferencia, la soberbia, el orgullo. ¿Cuánto nos llevamos a nosotros? Y no solo me estoy llevando yo misma por delante de los demás, me estoy llevando yo misma y yo no me estoy dando cuenta. Por lo tanto, pues eso hago con los demás. Entonces, despertémonos. Esa presencia del Espíritu Santo es única. Esa verdad. ¿Lo estoy haciendo? ¿Cómo están siendo mis días? Y necesito tener ese fruto. Ese fruto. Y ese fruto se da ¿dónde? En los pasos que yo doy. ¿Cómo estoy siendo como esposa, como esposo? ¿Hay frutos verdaderos allí? ¿Cómo estoy siendo como hija, como hijo, como papá, como mamá, como hermano? ¿Cómo estoy siendo yo como trabajador? ¿Estoy llevando frutos donde estoy? ¿Una verdad viva? Que es ese Cristo Jesús vivo dentro de mí, su Santo Espíritu vivo dentro de mí.
que es verdad, esa palabra de vida eterna que es verdad, que me lleva a sentir esa presencia viva dentro de mí. Uy, qué lindo, de poder dar cada paso en victoria, en amor, en alegría, en esperanza. ¿Cómo estoy llevando esa verdad? ¿Estoy llevando esa verdad a un esposo que es mal geniado? ¿Lo estoy haciendo de verdad? ¿O estoy cayendo en la mentira porque peleo más que el otro? Mira esto. ¿Estoy llevando esa verdad a ese hijo, a esa hija, a ese papá, a esa mamá, a los que tengo alrededor en el trabajo donde voy? ¿O estoy llevando solo qué? Egoísmo, manipulación, mentira, sospechando de los demás, terrible, ¿sí? Entonces, la mentira siempre se disfraza. Entonces, y siempre está al lado de la verdad, porque se manipula y se disfraza. Entonces, wow, ¿qué estamos haciendo? Hagámoslo de corazón. Cuántas mentiras, cuántas ideologías, cuánto que se maltrata demasiado. Cristo es la verdad. Recordemos, Cristo es la verdad. Verdad, camino y vida. Qué lindo. El Espíritu es la verdad. En cambio, el demonio, el enemigo, Satanás, como le llamamos el padre de qué, pues de la mentira. Y engaña a todos. Y parece estar al lado de uno. Hay una persona que nos pusimos a hablar, vino, que le ayudara un poco. Y cuando ella entra dice, es que el demonio no es malo, el demonio a mí me ayuda. Entonces, fijémonos cómo nos dejamos manipular, cómo nosotros nos dejamos, por ausencia de qué, de oración desde el amanecer. Con ese sí poderoso que yo estoy diciendo, siempre lo hemos dicho, mira que Jesús nos lo viene enseñando con una profundidad. Ese sí me lleva a rasgar el corazón, tiene sentido. Ese rasgar el corazón que viene el Espíritu de Dios a mí y la gracia del Señor. Cristo es verdad, Cristo es la verdad, ese Espíritu de Dios totalmente vivo dentro de mí. Hablar del verdadero amor, de ese amor inquebrantable, de ese perdón verdadero, de esa donación y poder entregar toda mentira que hay en mí, que me manipulo a mí misma, que manipulo a los demás. Esa mentira de pecado, esa mentira de dolor, esa mentira que me lleva a estar tan profundida en el ruido, en el fango. Yo te lo entrego, pero tiene sentido identificar, reconocer y entregar en ese verdadero arrepentimiento. El arrepentimiento es quiero la verdad en mí. Quiero esa verdad, ese Espíritu de Dios en mí que me ilumina, claro, para poder emprender ese camino de salvación. Por eso esa bendición con los sacramentos, esa Eucaristía viva, es verdad. Esos sacramentos vivos en mí para emprender ese camino de alegría, de esperanza, de fe. Mira que no es desesperanza, la verdad es esperanza. Qué lindo, es fe, es alegría, es ese amor constante, permanente hoy, en cada paso que demos. La mentira es lo contrario, que a veces se quiera camuflar. ¿Cómo se camufla? Que sabemos, no, pero es que es normal que uno esté mal, es que es normal, venga, pero es que yo soy un ser humano y me puedo caer, me puedo equivocar. Claro que sí, pero me quedo en el fango, me quedo en la mentira, me quedo en el miedo, me quedo en la desesperanza, me quedo en el estrés. Me quedo ahí asustado, me quedo ahí de verdad, en esa calumnia, en esa hipocresía, me quedo en esa mentira. De verdad, necesitamos. Entonces, ¿qué estamos haciendo? Perdón. La misión de ese Espíritu de Dios es pide, se entrega. Entonces, el Espíritu Santo es ese servicio total. Es lección para la vida. Pidámosle al Espíritu Santo que nos purifique, que nos ayude a abrir el corazón más y más para hacer más entrega. Ven Espíritu Santo, ayúdanos por favor.
No buscar mi gloria, sino la gloria del Padre. Eso es. ¿Cómo estamos sirviendo? Y es que es maravillosa la unidad que existe entre el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Es perfecta. Es una común unión, una entidad total. ¡Qué lindo! El Espíritu glorifica al Hijo y lo del Hijo es del Padre. Entonces, todo lo que es mío, ¡qué lindo! Si nos dejamos guiar, será tuyo, será mío. Si nosotros nos donamos tanto a ese Espíritu de Dios desde el amanecer, tiene sentido. Vamos a tener todo lo del Hijo y lo de lo que tiene el Hijo es del Padre. Entonces vale la pena caminar en la verdad. Ese Espíritu de Dios vivo en mí, donde la verdad no es condena, no. La verdad es salvación, la verdad es amor, la verdad es perdón, la verdad es misericordia, la verdad es verdadera donación, la verdad es esa comprensión, la verdad es poder proponer esa palabra de vida, la verdad es esa esperanza, ese compartir, esa donación total. Pero necesito ese Espíritu de Dios totalmente vivo dentro de mí para poder sentir aún más esa palabra de vida que arde en mí, ese Jesús vivo dentro de mí. Eso es precioso. Hagámoslo de corazón. Es un momento precioso para poder reaccionar ante el verdadero amor, ante Cristo Jesús, que es la verdad. Ayúdanos, Señor, a servir con tanta generosidad. Gracias, Señor. Y que estés todo tú en todo nuestro ser. Ayúdanos a no dejarnos manipular. Y que podamos encontrarnos hoy con esa verdad que eres tú, Cristo Jesús. Y permitir que ese Espíritu de Dios arda en todo nuestro ser. Bendito sea, Señor, gracias. Gracias. Y que el bien jamás será ruido, porque el ruido no me hace hacer el bien. Por eso, Espíritu de Dios, que esté tan vivo en todo nuestro ser, que pueda sentir esa verdad totalmente viva en mí. Y esa verdad me lleva a ese amor inquebrantable del Padre. Por eso, me lleva a detectar el mal, la mentira, para apartarme de ella y hacer el bien bien hecho, porque la mentira es solo ruido. Me lleva siempre a esa manipulación conmigo mismo y así cuánta manipulación con los demás. Caemos en tantas ideologías tan erradas. Gracias, Señor. Gracias por estos momentos tan hermosos, porque cada instante tiene más sentido ese sí total para recibirte, Espíritu de Dios, rasgando nuestro corazón. Cuánto en ti, mi amado Jesús, tu gracia, para poder tener esa entrega realmente de amor. Ya no más mentira, solo verdad que eres tú, Cristo Jesús, en nuestro corazón. Bendito seas por siempre. Gracias, gracias, Señor. Que nuestras relaciones no sean por interés, por conveniencia, ni apariencia, ni mentira. Que sea una relación totalmente dada desde una verdad de Cristo Jesús en todo nuestro ser, y se nos nota porque hay fruto. Claro que sí, el fruto se nota en cada paso que damos. El fruto, claro que se nota en ese abrazo total, en esa mirada de amor, porque ya no es nuestra acción y expresión, sino es Cristo Jesús en nosotros, esa luz totalmente viva con nuestra Madre del Cielo. Esos frutos de amor, de comprensión, de donación, de esa esperanza viva, que para ti nada es imposible, Padre. Bendito seas. Gracias, Padre de amor. Vamos a ver, dice mi amado, ¿qué queréis entregarme? Sigamos entregando. De pronto esa mentira que detectamos, que nos agota tanto. Gracias, Señor, por ese gran milagro que estás haciendo en cada corazón. Gracias, Señor, porque la luz totalmente firme, el Espíritu de Dios en cada uno, Señor, sintiéndote más.
ese Cristo Jesús vivo en cada uno y que esos frutos de hoy sean de alegría, de salvación. Gracias, Señor, porque estás pasando por cada enfermo, sintiéndote, Señor, que te puedas sentir más y más, que podamos tener esa fe que para ti nada es imposible. Esa luz que cada instante y cada respiro seamos ese fruto total de amor, de alegría y esperanza. Gracias, Señor, porque estás recogiendo cada problema, cada inquietud, cada necesidad, porque tú lo das todo, Señor. Entre tanto que emprendamos este camino contigo uno solo, Señor. Gracias, Padre. Gracias, mi amado Jesús. Gracias, Espíritu de Dios. Esa luz trinitaria en cada corazón con nuestra Madre del Cielo. Qué lindo este instante. Así que a levantarnos victoriosos, claro, la victoria de Dios Padre. Así que jamás nos cansemos de decirte, sí, Señor, aquí estoy para hacer tu voluntad.